الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله وخاتم انبيائه فلا نبي بعده. من رغب في سنه محمد وصل، ومن رغب عن سنته غوى وخسر وضل وانفصل. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم الذي ارسلته رحمه للعالمين، وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه الى يوم الدين. اوصيكم عباد الله بتقوى الله. اما بعد، برایên musulman rojavayiyên delal, dibê ku carna hestê însan, şuûrê însan neyê xuyakirin. Yanî tu însanekî dibînê kêfxweş e, tu însanekî dibînê xemgîn e. Carna însan heye hestî wîna nayê nexuyakirin. Îro ez di wê haletê de me. Ji milekî ve dilşad im, dilxweş im, ji milekî ve dilxemgîn im, dilteng im, ji milekî ve dilxweş im ku piştî 18 sal ew cara yekem e li gel miletê xwe yê Rojava kom dibim. Cihê dilxweşiyê ye, dilê min şad e. Cilhê xemgîniyê jî di dilê min de heye ku ez û we hevdû dibînin dîse jî di welatê penaberiyê tev li ku min Kurdistanê ne. Lê em ji welatê xwe penaber bûne, em ji welatê xwe hîcret bûne. Fe Xwedê Teala ev muqeddirat li serê me anîn. Her yek ji we û ez jî di nav we de. Em li malê xwe bûn, em li ser xaka xwe yî pîroz bûn, muezzez bûn, di nav malbatê xwe de, em di îşê xwe de bûn. Qedera Xwedê Teala hate serê me. Ew qeder gelek ezîzên me ji nav destê me rakirin. Ew qeder tîcareta me ji nav destê me winda kir. Ew qeder xêniyê gelek ji we bi erdê ve rast kir. Ew qeder bi wê qafireyiya Rojavayê Kurdistanê li we teng kir ku hûn penaber bibin. Bo vê yekê ji ber ku ez jî yek ji wan kesên ku ev qeder li serê me hemika hatiye, ez dixwazim ji we re behsa qederê bikim. Gelo ev qa musîbetên ku hatine serê me, ewe çi ye? Ji bo çi bû? Ji bo çi bû ez nizanim. Lê ya ku ez jê wasiq im, ya ku goman tê de nîne, ku ew qa qederê ku hatine serê we. Xêr bû. Yek bêje be yaw şêx Xwedê ji te razî be tu ji we re patî Allah yirde alêk. Yanî niha zarokê me hatine kuştin. Xêr bû. A wellahî xêr bû. Yaw malê me xira bûn erdê ve zel daketin xêr bû. Erê wellahî xêr bû. Yaw şêx em ji welatê xwe penaber bûn hatine vadira em di kona de bûn çadira de bûn xêr bû. Erê wellah xêr bû. Ê çawa xêr e? Bira wellahî jî nizanim. Bes ez zanim xêr bû. Ama çilo xêr bû wellahî ez jî nizanim. Însanek heye zarok jê re çêbûwa. Zarok hê zarok e, tfal e. Xwedê Teala wî zarokî dimirênî. Xêr e, a wellahî xêr e. Ya çawa xêr e? Însanek hebû tîcareta wî hebû, şerîketeke wî hebû. Karê xwe dikir, pere, dolar, defter, kelpîç, blok hemû çûn û dihatin. A ji nişkê ve hemû çû. Xêr e a wellahî xêr e. Ê çawa xêr e şêxê min? Ya bira wella ez nizanim. Ti jî xwe newestêne, neçe cem şêxekî, neçe cem melakî, got jê siwal ke Seyda ka xêr li ku dirê ye? Pismam, pêxemberên Xwedê Teala nizanîbûn. Ez û te feqîr, reben, pepûk, em ê ji ku zanibin? Pêxember nizanîbûn? Erê pêxemberên Xwedê Teala nizanîbûn. Em îro roja înê ne. Qederên Xwedê Teala wezîfeta wê ne ku xamid in, nayê nefêmkirin. Ji ber ku esasen ku te fêm kir nema qeder. Yanî însanekî ku zaroka wî na wefat kir, eger qeder fêm kir hêsrê çavî wî na danakevin. Yanî eger qeder nas kir nema dike girî. Însanekî ku xudanê tîcaretê bû, ji nişkê ve tîcareta wî ne çû, eger heqîqeta qederê nas ke, nema aciz dibe, nema xemgîn dibe. Wezîfa qederê ku xamida, nayê fêmkirin, veşartiye. Sunetek ji sunetê roja înê hûn dizanin, hûn suretê Kehf dixwînin. Di sûretê Kehf de Xwedî Teala behsa çîrokekê ji me re dike ji bo xatirê ne ku hûn aqdarê Xwedê Teala fêm bikin, na na, ji bo xatirê hûn sîstema qederê nas kin, bê qeder çawa ye. Ew jî ew e qiseta Hezretê Mûsa li gel Xedirê. Meyze bikin, ew qisset, melûm e exlebê we dizanin, ew qisset qissetekî xamid e. Ew qisset li ku dê çêbû? Wallah ez nizanim. Têbê Îbn Kesîr gotiye li filan behrê bû, Îmamê Tabaranî gotiye li filan cihî bû. Wallah aqwalê fuqehaa ne, aqwalê ulemaa ne. Ne Quranê gotiye û ne pêxember gotiye. Ew çîrok kengî bû? Tê bê wele filan kes gotiye berî hezar salî bû, êdî gotiye berî 4-5000 sal bû. Aqwal in. Heqîqetekî muekked jê re nîne. Teyib şêxê min Mûsa li gel kê bû, li Xedir bû? Ma kê got navî wî Xedir bû? Di Qur'ana pîroz de hemik jî hatiye navî wî na ne Xedir e. Ebdun min îbadîna, el ebdu salih. Me navî wî kiriye Xedir. Ne Qur'ana pîroz de Xedir hatiye û ne di hedîsên pêxember de aleyhî selatû weselam Xedir hatiye. Teyib Xedir çi bû? Pêxember bû? Welî bû? Axlebê eqwalê ulemaa got ne pêxember bû. Teyib pêxember Xedir sax e miriye? Axlebê ulemaa dibêjin miriye û qismek dibêjin sax e. Ew heta niha sax e? Dibê erê ma ne esasen ew ê ku nav lê dikin Xedir esasen ne însan bû. Ew qedera Xwedî Teala ji bo xatirê ku Mûsa bidê fêmkirin silavê Xwedê li ser bi şiklê însan kiribû. Fexamid, çîrok, xamida di wextê xwe de, zeman, xamida di cihê xwe de, mekan, xamida di şexsê wî kesê ku hûn nav lê dikin Xedir. Çima? Ji ber ku eqdarê Xwedê Teala tebîeta wêna divê xamid bin. Îbrahîm, kurê pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam, wextê ku wefat kiriye. Pêxember aleyhî selatû weselam ser wîna kiriye girî, hêsirê çavî wîna daketine gotiye ya Îbrahîm înnel eyne letedma. Letedma, demek Pêxemberê me aleyhî selatû weselam wê deqê hê heqîqeta qederê nas nekir. Go nas kiriba hêsirê çavan danediketin. Ji ber vê yekê ev qa muqeddîme, ew qa musîbetên ku hatine serê we, fêm bikin ku xêr e. Çawa xêr e, qanûna wê heye. Eqdarê Xwedê Teala sê ne. Qedera yekem, Qederek e. Xêr e. Ji ber ku cemî'ê eqdarê Xwedê Teala tev xêr in. Şiklê wê zahîrî li ber çavê te şer e. Xwedê Teala di vê dinyayê de piştî ku ew qeder tê serê te ewa ku zahirê wê na şiklê wê ji derve şer e, piştî du deqa, piştî du saet e, piştî du roj e, piştî du heftî ye, piştî du heyv e, dibe ku piştî du sala bê, Xwedê Teala te bidê naskirin bi wê xêra ku veşartî bû di wî qederî de. Nimûna wê ne, Çîroka Xedir li gel Mûsa. Ji bîr nekin destpêkê de jî Mûsa wextê ku xwestiye ku qederê fêm bike, Xedir jê re gotiye Inneke len testatî'a me'ye sebra. Tu beşer î. Tu pêxemberê Xwedê yî jî lê tevlî wê jî tu beşer î. Qeder ilmê Xwedê Teala ye, ne aqilê te ya Mûsa û ne aqilê van papûk û rebana dikişênê. Destpêka çîrokê, Fenteleqa heta îza rekiba fî's-sefîne. Siwarê gemiyekê bûn. Gihiştine qonaxa xwe. Hezretê Mûsa dibêje Xudanê gemiyê perê we çiqas in? Kiriya we em bidin. Dibê Xwedê ji we razî be, mala we ava. We îkrama me kir, hûn li gemiya me siwar bûn. Maya we bê em ê pera zarokê şêxa jî bistênin. Ma çawa çêbû? Erê pêxember me re siwar bûn. Em ê pera ji pêxembera jî bistênin. Ji me re dua bikin pêxemberê Xwedê. Mûsa hê gotina xwe xilas nekiriye, Xedir raşte qedûmekî û gemî qul kir. Mûsa aciz bû. Exeraqteha lituxrîqa ehleha leqed cî'te şey'en îmra. Te qul kir ji bo xatirê di Xudanê gemiya tu wana bidê fetisandin av bikevê gemiyê de leqed cî'te şey'en îmra tiştekî ecêb. Xudanê gemiyê jî rebena wilo li xwe mêze kirin ya û got ev pêxemberê Xwedê ne. Me xizmeta wa kir. Me ew bê kirê, me belaş ew gihandin. Ya û hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Ji bedela ku ji me re dua bikin, ji bedela ku ji me re bêjin mala we ava, raştne qedûmkê xwe û gemiya me qul kirin. Xudanê gemiyê aciz in. Qederek hate serê wana, ya û gemiya wa nû e, taze ye, gemî xirab bû. Kengî piştî qederekî heta ku gihîştine qonaxeke dî, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve kâne werâehum melikun ye'huzu kulle sefînetin gasba. Li ser milê dî padîşahek hebû, melikek hebû, her gemiyek, gemiyeke ciwan, gemiyeke temîz, gemiyeke paqij, gemiyeke nû destê xwe didanî ser. Çav gemiya wan a kir ya got ez wêna biqerin gemiyeke eybloyî ye ya û min çiqeş vê gemiya hene nû vire. Zaroka got wey şikir ji Xwedê re elhemdulillah got Xedir hat û qul kir. Berî nîv saetê ya got çi ev ehlê Xwedê ne ev ne. Ev ne me xizmeta wa kir, me ew belaş gihandin, gemiya me qul kirin. Piştî nîv saet wey got elhemdulillah wey şikir ji Xwedê re got pêxember hat ji me re qul kirin. Ji ber ku got pêxembera kemiya te qul nekiriba gemî tev diçû. Ev eqdarê Xwedê ne gelê bira. Ji bo vê meselê gerek mirov nas bike eqdarê Xwedê Teala çawa dimeşin. Musîbetên ku têne serê we, wî welatê xwe derketin, win ji nav malbatê xwe win derketin dûr ketin, zarokê we, aîlatê we her yekî bi rengekî çû, ê li welat ma, ê ku di vê kempê, ê li vê kempê ye, ê ku li Almanya ket, ê ku li Holanda ket, ê ku li Belcîka ket, her yekî ji we bi rengekî ve çû. Xêr e erê wellahî xêr e. Lê ez nizanim. Heqîqeta wê çawa ye ez nizanim. Dibe ku sibe Xwedê Teala şanê te bike wê xêra ku di hundir wê vê qederî de şanê te bike. Ev rengê yekem e ji rengê eqdarê Xwedê Teala. Qedera di dû e, qederek e. Xêr e. Ji ber ku eqdarê Xwedê Teala tev xêr in. Şiklê wê zahirî şer e. Lê mixabin di vê dinyayê de Xwedê Teala wê xêra ku di hundir wê wê qederê de ye, ewa ku perda şerî li ber çavê te ye, wê li ser çavê te narake. Yanî te nadê naskirin bi xêra ku veşartî di hundir wê qederê de. Incex roja qiyametê Xwedê Teala te bidê naskirin. Nimûna wê ne, demê ku Hezretê Mûsa li gel Xedirî diçine gundekî liqayî zarokekî biçûk dibin. Wextê ku liqayî zarokekî biçûk dibin, Xedir dikujê. Dîse pêxember Mûsa, ji we re gotin ku pêxemberê Xwedê nizan, Mûsa nas nake, Mûsa qebûl nake. Eqdarê Xwedê Teala Hezretê Mûsa fêm nekir. Dîse aciz bû, Eqetelte nefsen zekiyeten bixeyrî nefs, leqed cî'te şey'en imra. Vê te musîbet vê carê kir. Ya ewil nukra, ya ewil imra, ya duwa nukra vê carê te musîbeteke mezin çêkir. Ji ber ku Hezretê Mûsa fêm nake eqdarê Xwedê. Tevlû got pêxember e. Zarokek. Emrî wî salek, du sal. Xedir kuşt. Here cem dayika kurik. Demê ku xeber jê re hat ku kurê te kuştin. Feqîrê xemgîn ma. Dilê wê teng bû. Hêsrê çavê wê daketin. Musîbeteke mezin hate serê wê na. Niha ez û te ji ber ku em sûretê Kehf dixwînin, ew em dê normal e. Ji ber ku taliya wê ne, em dizanin Xwedê Teala xwest ku ev zarokekî dî bidê wana, ji ber ku di ilmê Xwedê Teala de, di muqeddiratê Xwedê Teala de, Xwedê Teala nîvisand ku ev zarokê hana zarokekî kafir e, taxî ye, Belaya, musîbete ji dê û bavê xwe re. Fearadna en yubdilehuma rabbuhuma xeyran minhu zekaten we aqrabu ruhma. Xwedê Teala xwest ku zarokekî dî, tfalekî dî bidê vî dê û bav, ku ji wan re baş bê. Yaw ez û te vê çîrokê nas dikin, ji ber ku em sûretê Kehf dixwînin. Vegere di dîrokê de berî 3000 sal, 4000 sal demê dayîkê. Demê ku xeber jê re hat ku kurê te kuştin. Rebenê nizanîbû çima hate kuştin. Piştî wê bi salekê, bi du sala hamîle bû, zarokekê dî jê re çêbû, nizanîbû ku ev ji bedela êdî ve ye. Ez û te nas dikin ji ber ku em Quranê dixwînin. Dayika kurik incex roja qiyametê nas bike heqîqetê. Ev rengê diduwa ji eqdarê Xwedê Teala li serê însan. Ji bo tu dilteng nebî. Tiştin hene ev musîbatê ku hatine serê te, ev penaberiya ku hate serê we, dibê ku hin ji we Xwedê Teala heqîqetê şanî bike. Lê hin ji we dibê ku Xwedê Teala şanî neke heta roja qiyametê. Çi tê xwestin? Tê xwestin razîbûn bi qedera Xwedê Teala. Pêxemberê me Muhammed aleyhî selatu weselam dibêje, Men radiye felehu rida we men sexete felehu suxt. Tu razî bibî, Xwedî Teala wî qedera ku xêr e, ku şiklê wê na şer e, şanî te dike. Ji te re dê xuya kirin. Şêx Me'şûqê Xeznewî digot, Xwedê Teala rehmê lê ke û li miriyê we. Digot her qederekî Xwedê Teala xêrek tê de veşartiye. Eger tu razî bûyî Xwedê Teala wê perdê li ser wê qederê radike tu dibînî. Eger tu razî nebûyî ew cilik ser wê qederê veşartî dimîne heta roja qiyametê. Pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam rojekê çûye cem zilamekî nexweş. Ta girtiye. Jê re gotine filan kes li malê ye ta girtiye. Fe pêxember aleyhî selatû weselam çê ziyareta wî dike ji ê xitiyar re dibêje dibê la be'se tahûrun înşeallah. Tiştek pê ve nîne, derbasbûyî ye. Înşeallah teharet û paqijiya xêr û guneha ye. Ê nexweş, ê xitiyar razî nebû. Got la be's, tu ji min re dibêjê la be's tiştek pê ve nîne. Bel hîye humma tefûr ala şeyxin kebîr tûriduhul qubûr. Tu dibêjî tiştek nîne, tayeke sivik e, tayeke mezin e. Li serê vî kalê hana hatiye berî wî ne dê tirbê. Bel hîye humma tefûr ala şeyxin kebîr tûriduhul qubûr. Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Hakeza feltekûn. Berwe. Madem tu li razî berwe ke te. Piştî çend saeta çend deqe zilamkê me wefat kir. Demek eqdarê Xwedê Teala dost û hevalên hêja, rojavayiyên ezîz, Xwedê Teala van musîbeta ser we sivik bike înşeallah. Xwedê Teala razîbûnê di dilê we de çê bike. Lê qederên Xwedê Teala divê hûn vî rengî teamulê pê re bikin. Ev qederê di dûwa bû. Qedera sisiya em jê re dibêjin lutfa Xwedê Teala. Lutfa Xwedê Teala yanî tişteke heye te jê nîne. Xwedê Teala bi kerema xwe re te re dike. Yanî ya qencî ye ya xirabî ye. Ya başiyek e ya musîbetek e. Berê wê te ye. Heye te jê nîne. Ne di hesabatê te de ye, ne di planê te de ye esasen. Xwedê Teala ya wê qenciyê ji te dişiyênê ya berê wê musîbetê ji te diguherê. Min duho bû li civatekê yan pêr bû li civatekê min got, demê ku ew zilzala ku Kurdistanê çêbû û li çend welatên derdora Kurdistanê, Şeva zilzalê xortna bilêtê xwe qut kiribûn hatibûne Stenbolê ji bo roja dî yanî roja zilzalê herne wan bajara ku ehlê wa lê ne ew bajarê ku bûne zilzal. Gihaye Stenbolê bilêta xwe jî qut kiriye siba wê derkeve herê Batmanê herê Diyarbekirê herê ka ku derê ji wa bajara. Sibî di xew ve dirazî. Di xew de dimênê bilêta wî şû. Rabûwe aciz bûwe perê xwe dana li yorona 24 saete li we de dişoxilê teebê heta ku çend euro dane hevdu heqê bilêtê aniye. Ew bilêt jî şû. Aciz bû, xemgîn bû. Vegera, ji metarê vegeraye malê heta bilêteke dî peyde bike. Vegeraye televîzyona mêze dike heylo musîbeta ku hatiye serê xelkê, hejandina erdê ku çêbûwa, ewqa avayî ketine, ewqa milet. Ew got Şêx ecêb bû. Min got pismam ev na jê re tê gotin lutfa Xwedê Teala. Got Xwedê Teala te nerazandiba dibê ku niha tu jî di bin binê bînayetekê ji wa bînayeta de ba. Yan jî qenciyeke, xêreke, başiyeke, pere ne. Heyê te jê nîne te nexistiye hesabatê xwe de esasen. Xwedê Teala ji te re dişkêne. Delîlê wê ne, çîroka Sisiya bi Xedir re. Hezretê Mûsa û Xedir diçine gundekî. Li derê gundiya dixin dibê gundîno em birçî ne. Dibê xwarin nîne. Mala diduwa, mala sisiya, mala çara, mala pênca, pêncî ka bi çend gund in, çend malî di gund de ne, kes xwarinê nadê. Feabew en yudeyifûhuma. Gundî heme xwarin nedane pêxemberê Xwedê, Mûsa silavê Xwedê li ser. Ji gund derdikevin, liqayê dîwarekî kelpîçî dibin dikê bikevê. Xedir cilkê xwe hildane xwe çikandiye min dibêjin newno lê xwe çikand û dest pê kir bi cewê dîwar rast kir. Mûsa aciz bû. Yahu got ji bona Xwedê got ev gundiyê hane em pêxemberê Xwedê me û tu jî min e yaw em dawa xwarin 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 xwarinê nadine me. Tu rabe dîwara bela ji we re çêkî. Hema bi wî dîwarî gerek em belaş çê nekin. Em bi kêmanî em pera ser bistêne em bikin luqmek xwarin. Ji ber ku çima Mûsa vê dibêjî? Ji ber ku Mûsa qederê nas nake. Ez vê gotinê ji we re dibêjim ji bo xatirê dilê te rehet bê, rojavayî. Ji bo xatirê dilê te rehet bê. Wextê ku Mûsa silavê Xwedê li ser Pêxemberê Xwedê Teala ye, Resûlê Xwedê Teala ye, min ûlîl ezm e, kelîmê Xwedê Teala ye, nas nake. Tê nas kê? Xwe newestêne yanî tu nas nakê yanî tu xwe nediebêne. Ne wece min, ez jî nas nakim, tu cahil î û ez te cahiltir im. Pêxemberê Xwedê nas nekiriye. Ji ber wê yekê di dawiya çîrokê de Xedir dirabê ji Mûsa re heqîqeta qederê jê re didê xuyakirin, lutfa Xwedê Teala. Dibe ya Mûsa, ev dîwarê ku me rakir ji di sêwiya re bû. Di bin vî dîwarî de malbata van zarwa, bav û kalê wana. Xezîne, zêr e, zêv e, pere ne, çi ne, ji wa re veşart bû. Ev gundiyê got ji wa aciz bûyî, got xwarin nedane me. Tu bi Xwedê ke got dîwar ketibe û çav wa zêra kiribe. Evê got xwarin nedane me, wê rehmê li va zaroka bikin. Xwedê Teala pêxemberekî xwe, Mûsa, sixurand ji bo xatirê got wî dîwarî rake. Çima? Ji bo xatirê parastina malê wan sêwî ye. Sebeb, got wekane abûhuma salîha. Ulemayê me dibêjin dibê wekane abûhuma salîha yanî ne bavî wî mubaşer, dibê kalkî wî hefta bû. Yanî hê kalkî wî hefta mirovekî salîh bû. Bi kurtayî musulman ezîz ev eqdarê Xwedê Teala ne. Razî bin bi qederên Xwedê Teala lê ne mena razîbûnê mirov hewldana guhertinê jî neke. Yanî mirov van mesela tevlî hev neke. Ya di duwa hêviya xwe jî qut nekin ku roja wey siba baştir bê. Nekevne bêhêviyê de. Çiqa musîbet werne serê we. Esasen miletê Kurd ewqa musîbetên ku hatine serî wîna, ku hatiba serê ey miletekî dî wê helaba. Hûn bi xwe jî dizanin çend milet li derdora me hene hatine helandin. Ji bo çi heta niha dimaye? Hêvî. Hêviya ku siba xweş e. Hêviya ku siba rehet e. Hêviya ku siba azadî ye. Hêviya ku siba serxwebûn e. Wê hêviyê divê di dilê we de neşkê. Çiqa musîbet bêne serê we, çiqa ku zehmetî bê jiyana we, wê hêviyê divê hûn qut nekin bi taybet ku hûn musulman in. Ji ber ku kesê ku îman di dilî wî de hebe, mumkin nîne di nefsa wî dilê ku îman tê de heye, bêhêvî weriyê de. Hezretê Ye'qûb pêxemberê Xwedê Teala ji zarokê xwe re dibêje, Wela tey'esû min rewhillah innehu la yey'esû min rewhillahi illel qewmul kafirûn. Di dawî de Gandhi yek ji wan kesên mezin ê Hindistanê ye. Gotinekî wî gelekî ciwan heye, ez gelek caran jî dibêjim û ez ê îro jî tikrar bikim. Gandhi dibê eger perê te winda bûn, dibê tiştekî bi qîmet winda bûn. Eger şerefa te jî ji destê te winda bû, dibê tiştekî ku nayê tewîdkirin bi pera winda bû. Lê eger te hêviya xwe winda kir, te her tiştê xwe winda kir, tiştek nema. Madam tu bêhêvî bûy, te her tişt winda kir. Tu ketî merhela ye'sê de, tu ketî merhela qunûtê de. Gerek mirovê musulman yek ji wan tiştên ku behweriya wî ha eqîde ye, husnu zennihî billah. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve ashabihi ve men sara ala nehcihi ila yevmiddin. أوصيكم عباد الله بتقوى الله وأذكركم أن الله قد صلى على نبيكم في قرآنكم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر والطف بنا وبالمسلمين فيما جرت به المقادير يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا ألا تدع لنا في يومنا العظيم هذا من ذنب إلا غفرته ومن هم إلا فرجته ومن مريض إلا شافيته ومن مبتلى إلا عافيته ومن ميت إلا رحمته ومن غائب إلا رددته ومن مسجون أو أسير إلا فككت عنه سجنه وأسره يا أرحم الراحمين اللهم من أرادنا وكردستاننا بخير فوفقه لكل خير ومن أرادنا وكردستاننا بشر. فرد كيده في نحره يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.